ni ni mong ka tomang ka Jabantiriya Jabantiri yang na ni kami hingke kami ka ambasa bak Maradona Banpara okay nang tini ni salo o halulia present ro ni sak hamya nang hamya ngai tong mani nang tabo ora phaye tada hamka tawle ling makhenong heleng ngai thangka blai srai sang ngai thangka na ka nang bosu jora ro mai hamya klai mani ang to betha balua balokha onek balokha na tabo nang ka ham kha de tawla kahan